naših ovdje. Naveče je on radio, naveče radio. Od 10 do 12 noći kako bi izgledali. Ajde Drina! Ajmo Drina, 2 još togu. Ja ne znam što se dešava. Da ne mali. Nije onak preeksplozivan. A još o babu mu se sve bavi menadžerstvo. To, ajde, ajde ne. Dobar. Ajde, bolam, budi malo pažljiviji. Sačkaj. Doktora. Idemo A malo hajde, sudija, izmasne kaži da se ovako ne tuku. Prevrni se malo tamo, ne igram. Postav se. Izvuci se malo vamo još se. Samo vam priđi malo. Eto. Ajde nek ti malo... Bijeli, to Bijeli. Pa sudija sad da se vide, Đoro, pa ti njima stvar. Sudija! Sema, zov ga ti. Sudija, kao tako, bez obrata. Može. Sudija! Sad ti maršeš, nisi ti sudija. Hoću jest kvalitet. Se fala, pravi. Bravo, Are! Nema kome to! Alo, dečko! Recimo. Bravo. Bravo, raširi! Kaj me nađi govorio prije 5 Treba samo vrat, sine. Ništa. Ajde sad ima. Irko. Ajde, moja staga nije balerina. Ni tako ga nije. Samo treba uzeti po liniji. Uvijek ide petica, pazi.
Mićo! No, tako. Dobro, John. Bravo, Mićo! Iza leđa, Mićo! Mićo, iza leđa ima! Moj zeka. Skoro sam znao ne bi. Nešto mi pa, u stvari slušam pjesmu na ne bi. U autu vozim se Bihaća i nazovem. Mika, hajde. Onog malog voda. Neka ratne dubi. Ajde, ajde, ne. Ja čist, sine. Bravo. Bravo! Tako! Evo majko, ovo sve djeca što je dobro, to je šampiona došli. Dosta ti Irfan, ma ja, tako ne krči za njih. Ajmo, bravo! Bravo! Tu ne daj! Slušaj, ovo viće želje, za mi 10 minuta popada. Gdje treniraju ovi sada? Gore, za prošli škole. Gdje je akademija? Ali ne, Česku. Mira nešto za nas, jebote, ostani tu. Evo je jedan. Ovo namjer ovaj širi. Majke mi ovaj širi. Ovaj sad isto uvješa. Pored skroz, opet pomeš. A isto desna noga, desna noga. Alo, bola! Bježi naprijed, Mićo, pusti ga. Izađi, Mićo! Izađite svi! Janko, zovi sam si na dvojicu. Janko, zovi sam si na dvojicu. Ima 18 metara. Ne, John ima 6 metara. Mićo, igrača! Bravo, golmane! Bravo! Bravo, studija! Evo, onaj ko se zove. To. Tu igra, tu! Otvira će sudja, tu igra! Sudija, lopove! A moja studija pusti djecu da igraju u gore, alo? Ti si najgori pojedinac ovdje. Majmune! Ajde Drina sine, ajde Drina sine, ajde! Začite malo, začite.
Onda više ne zanima. Nemam dovoljno da ono ko prije ono magnet. Ja sam to plis. Znaš, nema više ono traga, nema rođe, nema djece, nema ništa. Još. Bravo! Nije kula. A mi smo, najrođeniji mladi. Ajde. Jo, zabavo ga, koju! Bogami. Ma nije to važno, nema to veze, onaj problem na redosledu na Zvenca, on je tamo. Imamo mi jedan redosled. To je dobro, vjerujem, jer je dobra cijena. To je jedina cijena koja je dobra. Ali nemaš ti tamo nijedan nalog. Jedino ako se ne otvori. Ovaj nije normalan, Stvarno. on širi koliko može, samo da ga... Bravo! Sudija, majmune! Pa sam tako i mogu dat gol. Offside! A još jedan ponovi, ej! Nemoj širiti, halo! Raširi. Aj zabijte im jedan gol ovim placima. Bez širenja, halo, sudac! Nema bola Ramazan je neka. Drž ga tu. Martinovića čuvaj. Vidi auto! Odakle, sine, gdje ćeš? Puštaju. Da. Kako? Ajmo! Nemoj to, evo! Joj, Are! Još, sine, još. Bravo, Janko! Bez faula! Igraj! A hajde, sad se radi. Hajde, Pa tiš ga nije pali. Ne daj! bez faula, Mujke, bez faula! Bravo, sjedaju, padaju sva, bolašta! A nije tu bio! Magarac! Ja sam vratio mirne kreve. Izađi od Aldoviću! Izađi! Bravo! Lako! Začekaj!
Stani dok dođe na liniju. 38,5 ove vode. Ajde! Ajmo. Ne znaju da liniju on je ti. Ali imaju. Da, ajmo prehara. Ima Sarajevo. Onda ide na federaciju. Onda lagano Slika idemo. tona, Sljedeće sljedeće sad. sektor namotana. Ajde Mić! Ajde, tako, tako. Ajde mu! Još igraj! Doći. Jeste. I 19 slobom. Tvoja ispane. Fino. Ajde! Tu. Jedan je bio u Novom Gradu, bilo je Novom Gradu. Bravo, ajmo Huske. Govorni moj. Prije 108 su primili. Ja i tvoj halo. Oni su mutra prošli. Ajde, Mujke. Tvoja je Mujke. Isprati. Čuj ga. Ima za nas ikad! Nema ne mora sad sudiju radmine, polako, od vam da kaj dođi, uzmi vodi, malo napije za vodi, polako, pa gdje žuriš, smir se malo. Voli li te šta? Traži sudiju, uvidiš, ajde, fino, umiju se, napije se fino, vodi, ko su onaj? Pokpa se malo podrati, ajde. Tako je, bravo! Bravo! Sudija! Ne mogu dok te ne znam. Sudija! Može Luč igrat malo. Hvala majstore. Hvala ti. Sra. Biti Sema! Ajmo momci, još 10 minuta, ajmo stisni. Ajmo Adi. Bez stala! Ajde Adi. Ovo je bio usporeno padanje. Sve ti se ne može da ti prijeđaj. Ali ga nije. Neće da baciš, da se ne znaš brže. Eto je sljedeća, samo staro za novo. Eto je sljedeća je ta, staro za novo odlično, jel? Kojiko? Sarajevo žive. Bravo. Hajde igrača! Dobro je. Ne bi me čudilo.
Bravo, Vidi se Mujke! Daj, tamo Ajde, desno, Drina. desno mu daj. Desno mu daj, ono malo. Doktor prijenu 10 kako ste rekli dodaj 10. Jel ne? A bije logično je bio. Jer je onda ovaj desno bio sam, mogu te otrirati. Ovaj bio on već Oni se šire idu na igrače. Niko ne izlazi. Treba doći sudiju našeg. Bravo je Drina! Bravo! Eto je. Prva ne pada. Mićo leđa, Mićo, dvojicu imaš, Mićo. Mićo leđa. Aj, nek te Niser izvede. Sram ga bilo. Bravo, Drina! Javite se jedan drugom, javite se. Mićo. Nema lopta. Ovo ti je Hamza onaj. Hamza. Ali meni ste onaj Bravo. Dobro smo mi medala, sad je Hamza, nije više kamo vrguje. Igraj. Još naprijed. Daš, još. Bravo! želju neće. Neka igra. Sam padao! Sam. Zapeo! Rekao od njega da mu da žut, a igra. Mene grbaš. On spodnje. Vrati ga na centar. Vujkiću, ovdje bilo. Vujke. Pa na centar ga vrati. Če željo, opet šampion. Ajde bati sudiju malo. Vrati loptu! Sudija, bravo. Bravo, golmane! Vrati ga nazad, dole! 10 metara te ovaj loptu, alo. Bravo, sudija, 12 igrač. Je vam to svo znanje što ste Ajmo zabijem gol! najveći. Nek si ga Dragice visoko. Molim. Drugo teče, 1-1. Evo sad je upravo izašao. Bio je super, je bio je fenomenalan. Eto. Maja. Jedan javi se. 4. Maja. Sudija im je 12 igrač, ono ko zicer. Njihov. Jedi govna! A, nije, evo ima još koliko, koliko još ima? 3 minuta, ali dok sudija ne kaže. Maja, 3-4 minuta. Hajde, čao. Naša liga je dok prišla. Moće, ej. Proči. Golmanu. Ajde, otvori se. Leđa! Idi. Bravo. Faul, sudija! Ma nije, ma kakvi?
Naš liniju. Leđa! Dobro, bravo. Još jednom. Pazi, prigni, pazi, otvori ga. Zatvori ga, zatvori ga. Čovjek i ne radi ništa, ne gori. Mama sad dobro. Ajmo, da, mi se Vidi se! Tako. Joj, samo da prođe. Evo ti 60 minuta ispričam. Neki dan ona nešto spominje, joj, kaže, postalami, mrlice i ženu, nešto, ne znam šta si joj, ja kaže, cvekla je ona. Ko zove pivu? On te prošle godine cvekli, a rekao, mi smo naši. Ne pijem je, nikad nije Ramazan. Ne volim je. Hajde. Aha. Oj, zamalo u glavu. Nema gola. A sad igraju u Josipu. Bravo, Galma. Sad igra 2002. Sarajevo. Znam da vidi, ja ne znam. Sarajevo. Isto u play-offu. Play-off. Da. Bravo. Bravo. Leđ. Bravo. Sudija, kraj! Igramo dok ne daju gol. I ostao Harc bez kopačke. Čemu? Lakom se jedna kopačka. Ima. Ajde, namještajte, sin! Navija za Sarajevo. A on navija za Želj. Idi, skoči, daj gol, glavu. Navija za Sarajevo. Bizanci. Čestitam.